Saya orang miskin itu nggak bisa makan makanannya orang kaya, Bang. Lidah saya itu belum siap karena lidah saya itu lidah-lidah BLT. Saya itu pernah, Bang, diajak teman saya ke restoran Jepang makan sashimi. Awalnya pas mau beli saya kira, waduh, mie lagi. Ternyata itu ikan mentah. Makan itu lambungku depresi, Bang. Kepala pusing, dang. Habis makan lemas, tatapan kosong. Ya Allah. Doh. Kata teman saya ini, Pak, pasang ini wasabi biar nggak amis. Saya kasih, Bang, wasabi. Malah kayak solar. Bahan bakar truk itu loh, Bang. Nggak mau saya makan ini, apaan ini? Takut selesai makan punggungku ada tulisannya, Papa pulang mama digoyang.